Hi guys, I'm Judy. Welcome to or back to my channel. Today I'll continue sharing the vlog of our trip to Amami Ōshima from the previous video. On the third day, we had an exciting day of bird watching and canoeing adventures in the beautiful mangrove forest. I hope you like this video. Alright, let's get started. We bought sandwiches for breakfast at Sandwich Amami and went to Amami Nature Forest to watch some beautiful birds, especially lurikagis. 結構いるの？その辺に。聞こえるけど、ルリカキするんだ。ブサイクだね、なんか鳴き声。めっちゃその声だもん。そっくりだよね。わかる？これギャーじゃないの？あ、飛んだ。あ、飛んでる。カエル。あとこれはよくわからん。何？一番右側の薬効草で、このドラゴン砦っていうところから見るとこの景色が見えます。おお。ここから行きましょうか。左側からこうちょっと行ってパノラマ峠を目指して。大きいね。うん。あ、これ？うん。この葉っぱがもうこれだよこれ。そうだよね。でっか。意外に動物見つけると上手な。強いです。その海綺麗よね。今日はなんか野鳥観察に来ました。めっちゃルリカケスが見れて嬉しかったです。For lunch, we went to Minatoya to have keihan chicken rice. I was so busy enjoying the meal that I completely forgot to record it. But I can assure you that keihan at Minatoya is incredibly tasty and highly recommended.コクトくん動画？うん、喋っていいよ。コクトくんいなくなった。ロビンちゃんもいます。コクトくんなんで好きなの？なんかつぶらな瞳だよね。人がね、グアバもある。コーラもある。黒糖かな。This is Tomori Beach, a stunning coastal area with crystal clear waters and visible coral reefs. The transparency of the water is remarkable. I wish I could go swimming here during the summer. We've arrived at Kuroshio no Mori mangrove forest. We came here during the high tide because we wanted to go canoeing. But if you are interested in observing the creatures of the tidal flats, it's recommended to come during low tide. 全然わからない。ちっちゃいんでしょ？あ、動いてる。あ、わかった。あ、撮ってもらおう。横の方に生えてる背は低いけど葉っぱが大きい。これまた種類が違って、これはオヒルギですね。ちょっと茶色なんです。オヒルギ。
今お昼過ぎですが、夜になってもお昼過ぎです。今日は昼日の方ですが、この海水を根っこの方で吸収をして、根っこでろ過をして、ほぼ真水に変えることができます。真水に変えてから自分たちの木の上水を送って生きています。なのでこうして海水使ってても、このメヒルギの方法でろ過をしています。このおヒルギも頑張って根っこでろ過はするんですが、結構大部分中に入り込んできます。どうしても入り込んできた塩分、今度はそれを葉っぱの方に送ります。おヒルギよーく見ていただくと葉っぱが大きい方です。一本の木に数枚ポツポツに黄色い葉っぱがついてます。枯れた葉っぱ、一応枯れてはいるんですが、ただ枯れてるわけじゃなくて、実はこの黄色い葉っぱが根っこを通過した塩分を溜め込む焼き目した葉っぱです。普通だと全ての葉っぱに均等に塩分がかかりますが、自分で拾ってもいいんですが、たまに毒の葉っぱがありますので、顔がパパになるときます。しょっぱい。マングローブって遺跡にあります。うん、しょっぱいよ。遺跡って海水が満ちたり引いたりする場所。で、この水の量が約2メーター超え We had enjoyable and educational experience here with an interpreter explaining the ecology of mangroves. I found it fascinating to learn about how mangrove trees absorb seawater through their roots and excrete excess salt. It was my first time visiting a mangrove forest, and contrary to my expectations of muddy water, the clarity of the water was so high, and I even spotted fish and crabs. あー、見えなかった。面白い。あっちは鳥か。あれ、違った。カヌーの人だった。あれ何？すごくない？すごい。For dinner, we went to a restaurant called Amami Ryori Shochu Dining Matoi and enjoyed the delicious local dishes, especially seafood. 左の方から昆布が乗った方が、マダイになっております。はい。で、こちらの方がキハダマグロ。キハダマグロの手前の方が赤マスといってハマダイになっております。で、こちらの炙ってある方が赤ウルメ、沖縄とかでグルクンとか言われるお魚になっております。奥の方が、ウンギャルマス、青鯛になっております。で、キュウリの上の方が、シイラ。シイラ。万引きとか島で言われてる。万引き。はい。になってます。それイカ、シマタコ、夜光貝ですね。すごい。In the next vlog, I will share the highlights of day 4 and 5. We went on submarine to explore coral reef and the forest to see Hikagehego. Alright, that's all for today. Thank you for watching and see you guys in my next video. Bye!